Wel, gyda fi nawr mae rhywun sydd wedi derbyn tipyn o'n rhydedd yn y rali yma Lenni, sef Sara non o glwb Llanfynydd, sydd wedi, ennill teitl Aelod iau y flwyddyn. Sara, sut wyt ti'n teimlo? Hapus iawn, o'n i ddim yn rili disgwyl ond ar ôl blwyddyn o waith caled, mae'n neis cael rhywbeth. Wyt ti wedi bod yn gysylltiedig gyda'r mudiad ers tipyn? Ydw, ers bod fi'n tua 10 oed. Ac yn amlwg bod ti wedi mwynhau ar hyd y blynyddoedd, dyfe pa fath o bethau ti wedi bod yn wneud? Popeth o siarad cyhoeddus i barnu stoc, dawnsio disgo, popeth. Ac yn amlwg bod ti'n cael tipyn o fwynhad? Ydw, mae fe'n ffordd dda o cymdeithasu neu ffrindiau newydd a fi wedi cwrdd â lot o ffrindiau newydd trwy'r mudiad. A mae dynod y rali wedi cyrraedd, y dynod lle ti yn cael dy anrhydeddu. Sut mae'r teimladau erbyn heddi? Eitha prowd a hapus bod fi wedi gallu gwneud a cyfeithio popeth yn iawn nawr. Os yna flwyddyn brysur o dy flaen di, wedyn ti'n bod pa fath o ddyletswyddau wedi gwneud yn ystod y flwyddyn? Fi rhaid helpu yn y swyddfa, helpu nhw trefnu pethau a gwerthu raffl o pethau. A hefyd, bydd rhaid cael aelodau newydd o pethau, trial cael pawb i ymuno. Pa mor bwysig wyt ti'n meddwl yw'r mudiad i rywun ifanc fel ti? Mae fe'n bwysig iawn, achos cyn i fi ymwelodi ar mudiad, o'n i'n eitha shei o pethau. Nawr, ar ôl bod yn y mudiad, a wneud pethau fel siarad cyhoeddus, wedi magu hyder. So yn amlwg wyt ti'n, mwynhau di'n mas draw yma heddi. Mae'r seremoni ar fi'n dechrau, felly na i adael ti i fynd i baratoi pob dymunud y dau ti, a diolch yn fawr i ti am y sgwrs. Diolch yn fawr.